Saluton spectator, mi estas la lunuloj, mi estas Rodetulino. Kaj mi estas Liviro. Kaj mi daras. Mi sanigis miajn Pokemonojn denove. Do, mi estas preta por pli da bataloj. Sur la ponto de batalo. Okay, mi estas nivelo kvin. Ne, nivelo kvin. Numero kvin. Kaj... Mi stampos vin. Mi estas la stomp anoj. Okay. Nova Pokemon por ni. Simeon. Mankeo. Mankeo. Unione. Unio. Mankeo. Yes. Mankeo. La loco de mankoj. Yes, la loco de mankoj. Tio estas ete malfeliĉa. Malfeliĉiga, mi pensas. Mankeo uzis... Gratvundi. Yes, kriza gratvundi. Ugh. Mi ne ŝatas uzi... Batalante, Pokemonoi. Ah, Biburisto. Kial? Mi ne certas, sed mi ankaŭ ne ŝatas kontrabatali ilin. Ili ŝajnas fortaj, kiam mi devas kontrabatali, sed ili ŝajnas malfortaj, kiam mi uzas ilin. Oh. Eble ĉi tio estas problemo. Kriza frapo! Karateo. This is the word for Karateo. Karatea. Hako. Hako. Haketo. Duncan Liviro. Karatea Haketo. This is the word. Yes. Supio super nivelis. Yay. Okay. Vivenkis. Resisetto? Yes. Okay. The rest is settled. What do you play? Mi faris miajn plejbonajn. Plejbonan. Gratulojn! Vi venkis miajn kvin konkurson dresistojn? Mi pensas, ke vi pravas. Yes, konkursajn dresistojn. Vi perlaboris Bonega! Bonegan prison! Yay! Mi ricevas! Kio mi ricevas, Liviro? Vi ricevis la vorton de la tagon! Orbulon! Yes! Mi ricevis orbulon. Nu, ĉu vi volus... Kunigi? Teamon... Raketon? Raketon? Ni estas anoj, aro, da... Ni estas sanaro kiu ŝatas malica. Kiu volas esti malica. Yes, kiu esti malica. Ĉu vi certas? Ah, ne. Ne, ne, li diris, ĉu vi certas? Venu! Okay. Kuniĝi! Kuniĝu! Okay. Mi faros vin... Proponon. Vi ne povas. Kion mi ne povas rifuzi? Yes. Okay. Raketano elektis... Gano... Serpetor! Furiosa atako! Kriza! Tre bona. Mi pensas ke ĉiuj estos kriza. Kiam la unua estas kriza. Kiel? Ĉar ĝi ĉiam diris kriza frapo. Oh, por furioza atako, sed nun eble ne. Ne. Okay. Mi pensis, ke vi diris ĉiam por supio en ĉi tiu batalo. Ĉiam, ĉar la burilajn manojn. Okay, aspekto. Mi uzos Pikachuon. Zubato! Okay... Tundra Shako! Estas efikega! Hone!
Mi confusigis mian Pikachuon. Vi povas fari ĝin. Mi ĉiam devas pensi igi aŭ igi. Igi aŭ igi. Mi neniam certas. mi scias la regulojn, sed estas malfacila por mi. Do mi verŝajne faras erarojn kaj bedaŭro. Okay. Rapida atako. Preskaŭ. Kai ji uzis hindura vivo. Hiruda. Hiruda vivo. Hirudi. Hirudi vivon. Hirudi vivon. Multaj da vortoj en ĉi tiu ludo. Kaj ĉiuj da ludoj. Ni lernas multaj. Trojan havis malpli, mi pensas. Yes. Pipo supranivelis. Daksap. Vi venkis Dragatanon. Ah, vi estas bona. Okay. Kun vi ein Ebloin? Ebloin. Vi povas esti la ĉefo en Tiamo Raketo. Raketo. Okay. Adiaŭ. Adiaŭ. Rigardu herbaron. Yes. Saluton. Ooh. Malbona muziko. Kai, vi volas batali. Mi vidis kion vi faris. Dresist eto volas batali. Li electas rataton. Iru supio. Supio contra rateto. Ratato, ne rateto. Rateto. Das heta ratato. Preskaŭ. Ratateto. Ratateto. Rapida attacco. Furiosa attacco. Crisa frappo. Mi pensas che furiosa attacco faras crisa in frappoin. Play ofte. O kutime. Play ofte, eble? Yes. Play ofte. Play ofte. It's not facile por vi. Cine? Pli kaj plej? Yes. Mi ĉiam regesas. Tondroŝoko kontraŭ la serpento. Ĝi funkcias. Okej. Ne estas bonega. Yes. Okej. Tondroŝoko, ĉu vi venkos? Vi pensas pri vortoj por la atako de la serpento. Vindi, eble. Vindi? Vindi. Vindi. Interese. Envolvi? Mi pli ŝatas envolvi. Yes. Okay. Mi kaŝis ĉar la uloin sur la ponto timigis min. Timigis min. Kie nun? Kie nun, li viro? Kie ajn vi volas iri? Vi devas venki la gimnastikejo. Eble mi iros en la gimnastikejo. Eble. Aŭ kion ajn. Sovaĝa? Sovaĝa. Bedaŭra. Sovaĝa. Neeeh. Pli ofte estas mi, kiu faras ĝin. Yes. Mi estas malbona. Estas okej, li viro. Mi... En ĉi tiu filmeto, mi preskaŭ... diris nun, angle. Pli frue. Kion vi faros? Mi volas iri en la gimnastikejo, sed mi ne volas... Mi parolas al la... uloj. Uloj.
Ĉar mi ne volas batali ĝis mi povas sanigi miajn Pokemonojn. Bona! Vi estas stresisto ankaŭ? Kaptanti, batalanti, kapti, batali, estas malfacila. Kolekti. Kolekti? Mi konis, mi... Jo! Vengulo. Vengulo, championo, championo. Championo! Ĉi tio estas mia konsilo. La ĉefo. Nebuleto? Nebuleta. Estas bona. Kaj ŝi uzas akvajn Pokemonojn. Vi povas foriri. Dreni. La akvon kun kreskaĵaj Pokemonoj. Au. Shoku ilin kun. Shokai Pokemon. Electrai Pokemon, mi pensas. Do, en la sekvan filmeton? En la sekva filmeto? Mi komencos ĉi tie. Yes, dankon por rigardo, spektaro, kaj ĝis ni renkontos. Adiaŭ. Adiaŭ.